Konpatriyot, ser, frer ek ser pep Seselwa. Sesel in antre dan en peryod eksepsyonnel san presedans. I eksepsyonnel an vi sa sitiasyon pandemik nouvo viris korona. I eksepsyonnel akoz lenpak ki sa pandemik i annan lo bann pratik sosyal e tradisyon ki nou swiv konman en pep. I en peryod eksepsyonnel an vi irzans lasante piblik. I eksepsyonnel an vi lenpak sa pandemik lo lekonomi nou pei. Tanto, mon pou koz lo bann lezot mezir ki nou bezwen enplimante pandan sa peryod. An se moman, nou'n rikord set pasyan ki'n teste pozitiv pour viris korona isi Sesel. Tou le set pasyan i dan sant tretman dan lopital Lafanmir Perseverance. Bann travayer lasante, bann volonter sorti kot Lakrwa Rouz e bokou dimoun ankor pe kontinyen travay tre dir, lannwit lizour, pour fer swivi e tou lezot travay neseser. Pour le moman, alors, napa levidans ki i annan transmisyon sa maladi ki pe arive dan nou bann kominote parmi nou bann dimoun ki pa'n vwayaze. Nou sistenm karantenn i efektiv, me pli nou annan dimoun dan karantenn, pli sa i met presyon lo nou resours imen e lozistik. Malgre tou bann mezir ki nou'n pran e tou konsey ki nou'n donnen, i ankor annan en kantite nou bann frer ek ser Seselwa ki pe kontinyen vwayaze aletranze e al dan bann landrwa ki vreman a risk. Swivan diskisyon ki mon'n annan ozordi avek Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i kler ki pei in antre dan en sitiasyon irzans lasante piblik. Dan en tel sitiasyon, lalwa i donn pouvwar Komisyoner Lasante Piblik pour servi okenn resours adisyonnel pour fer fas a sa sitiasyon. Komisyoner Lasante Piblik pou pibliy en notis dan Gazet Ofisyel Lendi le 23 Mars lo sa size. Fas a sa nouvo sitiasyon ki nou ladan, tanto mon le anonse ki gouvernman i bezwen met an plas ankor plis mezir pour anpese ki annan plis dimoun enfekte ki ariv isi Sesel e ki answit propaz sa viris dan nou popilasyon. Premyerman, apartir Lendi le 23 Mars, mon pe enpoz en ban 30 zour lo vwayaz aletranze par nou sitwayen, sof dan ka medikal irzan aprouve par Departman Lasante. Lenstriman legal pour permet lenplimantasyon sa mezir pou pibliye Lendi le 23 Mars. Dezyenmman, tou travayer etranze ki lo en GOP e ki andeor Sesel ozordi pa pou annan drwa retourn Sesel ziska prosenn lanons. Sa i pran lefe imedyatman. Trwazyenmman, mon pe enpoz en ban lo nouvo GOP ziska prosenn lanons. Sa i osi pran lefe imedyatman. Katriyenmman, tou lekol e daycare lo Mahé, Praslin e La Digue pou fermen ziska prosenn lanons. Sa i enkli tou lekol pos-segonder, Liniversite Sesel e Lenstiti Guy Morel. Senkyenmman, konman Komandan an Sef Lafors Defans, mon'n demann bann solda ki'n kit lafors dan sa dernyen 3 an pour zwenn rezerv Lafors Defans, anliny avek lalwa. Sa i a permet nou annan bokou plis mendev pour fer fas a sa sitiasyon dan sa peryod eksepsyonnel. Sizyenmman, nou pe ogmant nou kapasite karantenn e tretman. Nou pou resevwar plis lekipman e latizann sorti kot bann pei zanmi. avek sipor Lorganizasyon Mondyal Lasante, nou'n finaliz en progranm pour resevwar resours imen adisyonnel si i neseser. E dan sa prosenn 3 semenn, pou annan en nouvo fasilite karantenn lo Ile du Swet. Setyenmman, mon'n demann bann minister, departman e lazans dan gouvernman pour idantifye bann mendev pour swiv formasyon rapid dan sirveyans avek bi asiste Departman Lasante e ogmant zot kapasite pour fer swivi. Ozordi, lo lapar gouvernman, mon eksprim nou solidarite pour tou nou bann sitwayen ki aletranze. Mon demann zot pour swiv de pre konsey ki lotorite dan sa pei kot zot ete pe donnen. Mon rekonnet e mon salye zefor tou travayer sekter piblik, prive e sosyete sivil ki pe fer zot mye pour adapte avek sa sitiasyon dinamik ki nou ladan. Mon demande ki zot kontinyen swiv konsey sorti kot Departman Lasante. Ekout byen radyo, swiv televizyon. Tanto, mon le lans en lapel pour nou pa servi rezo sosyal pour senm konfizyon e kree lafreyer. Sa i pa neseser. Sa ki neseser, se ki nou swiv Lotorite Lasante Piblik, ki annan tou lenformasyon e vre lenformasyon lo sa sitiasyon pandemik. Annou reste enformen. Annou reste kalm. Annou reste solider. Ser, frer ek ser Seselwa, sa pandemik pe annan en gro lenpak negativ lo lekonomi mondyal. Sesel, konman en pti pei, nou pa'n ganny eparnye. Tanto, mon anvi fer li kler ki domaz ekonomik an rezilta sa pandemik pou reel. Ozordi, mon le asir zot ki nou pou fer tou sa ki posib pour anpese ki okenn anplwaye i perdi zot louvraz e okenn biznes i fermen an rezilta sa pandemik. Sa ki kler pour mwan, se ki letan sa gro sounami ekonomik in pase, sitiasyon mondyal i stabilize e touris i rekomans vini, Sesel i merit dan en bon pozisyon pour bounce back, e bounce back tre vit. Lobzektif bann nouvo mezir ki mon pe anonse tanto, se pour gard lekonomi vivan pandan sa peryod eksepsyonnel ki nou ladan. Premyerman, gouvernman pou asir saler tou anplwaye dan sekter prive pour mwan Avril, Me e Zen. En sonm 1.2 bilyon roupi pou ganny bidzete pour sa mezir. Gouvernman pa pou aprouv okenn ka redundancy. Dezyenmman, gouvernman pou ogmant bidze Lazans Proteksyon Sosyal pour ki zot kapab asiste dimoun ki ganny afekte. En sonm 30 milyon roupi pou ganny donnen a Lazans Proteksyon Sosyal. Trwazyenmman, gouvernman pou ogmant bidze Unemployment Relief Scheme, koni konman URS. En sonm 10 milyon roupi pou ganny donnen a Departman Lanplwa. Katriyenmman, dan ka eksepsyonnel, repeyman loan pou kapab ganny redwir pour en peryod 6 mwan, swivan travay ki Labank Santral in fer avek bann labank komersyal. Si neseser, sa endividi i a kapab ganny en moratorium lo repeyman son loan. Sa pou kouver repeyman kapital e lentere pandan sa peryod 6 mwan. Senkyenmman, swivan rediksyon dan pri karbiran lo marse enternasyonal, PUC in vwar en rediksyon dan son kou prodiksyon elektrisite par 25 sou par unit. Gouvernman, lo son par, in deside ki tarif pour sekter piblik pa pou sanze. Sa pou permet PUC pas sa benefis ekstra avek sekter domestik pour ki zot vwar en rediksyon lo zot tarif elektrisite par plis ki 25 sou par unit. Mezir pour bann biznes prive ki pe eksperyans difikilte pandan sa peryod eksepsyonnel. Premyerman, gouvernman pou donn zot lasistans finansyel pour pey zot bann anplwaye pour peryod Avril, Me e Zen. Nou pe etabli striktir pour sa lasistans e nou pou konmans fer bann premye peyman apartir milye Avril. Dezyenmman, anvi ki gouvernman pe donn biznes prive sa lasistans pour pey saler zot anplwaye, okenn redundancy pa pou ganny aprouve par Departman Lanplwa. Trwazyenmman, repeyman loan pou kapab ganny redwir pour en peryod 6 mwan, swivan travay ki Labank Santral in fer avek bann labank komersyal. Dan ka eksepsyonnel, pou annan en moratorium lo repeyman loan. Sa pou kouver repeyman kapital e lentere pandan sa peryod 6 mwan. Katriyenmman, pour bann biznes prive ki trouv zot dan bezwen pour ankor plis likidite, Minister Finans e Labank Santral pe finaliz travay pour ki zot kapab ganny akse avek nouvo loan ase vit e a en to pli abordab. Senkyenmman, lo kote taks pour bann biznes. Tou lobligasyon ki peyman i tonm pandan mwan Mars pe ganny anvoye ziska Septanm 2020. Lobligasyon taks, Corporate Social Responsibility Tax, Tourism Marketing Tax e Business Tax pour mwan Avril, Me e Zen pou osi ganny anvoye ziska Septanm 2020. Peyman lobligasyon tou larestan taks pour mwan Avril, Me e Zen pou reste parey. Sizyenmman, pour sekter lagrikiltir, gouvernman pou garanti ki atraver STC, tou sa ki zot prodwir pou ganny aste. Anplis ki sa, gouvernman in idantifye 14 bout later ki pou met a dispozisyon lasosyasyon fermye. Setyenmman, to lentere pour finansman lenvestisman dan sekter lagrikiltir ek lapes pou ganny redwir pour vin 1 poursan. Wityenmman, swivan desizyon gouvernman pour mentenir tarif elektrisite sekter piblik, sekter komersyal pou osi benefisye a en rediksyon plis ki 25 sou par unit lo zot tarif elektrisite. Nevyenmman, kontribisyon ki anplwayer i fer anver Fon Pansyon Sesel, sa 3 poursan lo saler zot anplwaye, pour mwan Avril, Me e Zen, pou aprezan ganny fer an Septanm 2020. Konpatriyot, frer ek ser, pep Seselwa, sa bann mezir ki mon'n anonse tanto, se pour adres sitiasyon ki nou ladan ozordi. Les mwan reasir zot ki nou pou fer tou sa ki posib. Parey nou'n vwar, sitiasyon i dinamik, e si fodre nou fer plis, nou pou fer li. Parey mon ti dir semenn pase, gouvernman pou kontinyen pran tou mezir neseser pour kontinyen protez nou pep. Swivan mon rankont avek Komisyoner Lapolis sa semenn, mon satisfe ki bann mezir i an plas pour mentenir lord ek lape, pour fer fas a okenn evantyalite pandan sa peryod eksepsyonnel. Pour nou fer en laviktwar lo defi koze par sa pandemik, i pa depann zis lo sa bann mezir lasante oubyen ekonomik. Sa ki osi kritik se laspe psikososyal. I enportan ki dimoun i reste kalm e responsab. STC e SEYPEC in demontre ki nou annan en nivo stok solid karbiran e komodite de baz. PUC in kontinyen donn nou kouran e delo. Por in reste ouver e marsandiz pe kontinyen arive. An vi sa peryod eksepsyonnel ki nou'n antre ladan, gouvernman pou prezant en nouvo bidze pour 2020, le 31 Mars. Nou priyorite in sanze. Mon lans en lapel avek Lasanble Nasyonal pour aprouv sa nouvo bidze. Tanto, mon remersye tou bann travayer ki pe travay direkteman pour fer fas avek sa pandemik. En remersiman spesyal pour tou travayer dan Departman Lasante e tou volonter. Mon konnen ki zot pe dormi zis 3 ou 4 erdtan par nwit. Mon dir mersi tou bann travayer ki lo nou frontyer e pe fer fas avek viziter toulezour. Sa i enkli tou travayer lo erport e lo por. Mon egalman remersye tou lezot travayer ki pe ede dan sa zefor nasyonal pour zot profesyonalizm e devosyon ki zot pe montre toulezour. Zot patriyotizm i resof nou leker. Mon anvi pran sa loportinite pour osi remersye bann lorganizasyon relizye ki'n proaktif e pran mezir pour redwir kontak sosyal e rasanbleman gran nonm dimoun. Nou tou, nou bezwen kontinyen travay ansanm, sirtou dan sa bann prosen mwan. Sa i en letan pour nou reflesir lo ki nou reprezante pour enn a lot. Kontinyen edik nou zanfan lo bann prekosyon neseser. Si ou annan en vwazen ki aze, donn li sa sipor, donn li sa soutyen. Ede eksplik li ki bann prekosyon ki nou bezwen pran. Pran konsyans lo ki mannyer nou okip nou kanmarad, lo valer nou fanmir, lo valer nou kominote, lo krwa ki gard nou ansanm konman Seselwa. Sesel pa'n zanmen fer fas avek en kriz sa lanpler. Se en tel sitiasyon parey ki nou ladan ozordi, ki teste nou karakter konman en nasyon. Nou bezwen ralye nou zefor pour reste enformen, kalm e solider dan sa moman. Sa peryod eksepsyonnel ki nou ladan pou kontinyen pour en pe letan. Me si nou kontinyen reste vizilan, swiv konsey sorti kot Departman Lasante e swiv bann mezir neseser pour protez nou lekor ek nou fanmir, nou pou kapab gard nou lekonomi vivan e kontinyen avek nou lavi. Dan en tel kriz, nou tou nou annan en rol pour zwe. Mon konfidan ki nou pou sirmont sa gran defi ki devan nou. I pa pou fasil. I pou demann sakrifis lo lapar sakenn de nou. Me si nou kontinyen travay ansanm e reste touzour ini, nou pou travers sa parkour. Ser ek frer pep Seselwa, annou kontinyen priy ansanm pour nou ganny sa lafors, sa kouraz e sa bon lasante nou pep. Ki Bondye i kontinyen beni nou Sesel e protez nou pep. Mersi e bonswar.